Ocê, felly ar gyfer yr fideo yma, dwi yn mynd i ddangos i chi sut i gysylltu yr iaith Gymraeg, erthygl yr iaith Gymraeg i'r fersiynau eraill sy'n yna ar Wiki neu ar Wikipedia. Felly, dwi wedi creu yr erthygl yma bore yma ar y gyfres Americanaidd Blue Bloods. A wedyn, be dwi eisiau gwneud rwan ydy cysylltu yr erthygl Gymraeg efo'r erthygl Saesneg. Felly, ieithoedd ar yr ochr chwith y fanna, a wedyn ychwanegu cysylltau. Iaith, felly en English, wedyn eithaf gysylltu efo bob dim arall. Tudalen Blue Bloods, a dwi'n... Oce, so mae'n dod i fyny yn automatic y fanna, Blue Bloods TV series. Wps, na ci. TV series, na ni. A wedyn cysyllter ar dudalen. Cadarnhaer, so dyna faint o erthyglau sy'n yna. Sori, faint o ieithoedd sy'n yna. Sy'n cynnwys yr erthygl yma. Erthygl Blue Bloods, wedyn cadarnhaer. A ni, a wedyn cael deilog ac ailwytho'r dudalen, a na fo. So mi ddyla hwnna fod yn iawn wan. So os ai'r chwith, na ni, oce, so mi wedi cysylltu efo'r ieithoedd eraill i gyd. So English, na ni, y fersiwn Saesneg, sydd yn edrych yn fwy impresif na'r un Gymraeg ar y foment. Deutsch, Almaeneg. Na ni, oce. So, da chi'n cael y gist. Felly dyna sut da chi yn cysylltu yr iaith Gymraeg efo'r fersiwn Saesneg.